सर्वेभ्यो नमस्काराः। अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः हलन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे 17 पाठः। अक्टोबर् मासस्य 31 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमां न्यायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Okay, so to start with, do the Ashtadhyayi Parayanam. Any volunteers? केवलम् एकवारं पारायणं करणीयम्. You just have to read it out by yourselves once, starting from Maheshwara Sutras till 40. Anybody? Fine. So Hemaji has volunteered. Hemaji. Hello. Kayabarat Lanat Namananam Jabain Ghadadash Jabagadadash Kata Chakata Tatato Kapai Shashasar Hal Iti Maheshwara Sutrani Atat Pratamodhyayah Pratamapadah वृद्धिरादैः अदें गुणः इको गुणवृद्धि न धातुलोप आर्धधातुके इति च सीधीवेवीषां हलोऽन्तराः संयोगः मुखनासिकावचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाज्जलौ ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अदसोमात् शे निपातयेका जनां वो सम्बुद्धौ शाकल्यस्येतावनाशे मुयः ईदूतौ च सप्तम्यर्थे राधा द्वधा आद्यन्तवदेकस्मित् सरः समपोगः बहुगणवतुडति संख्या स्नान्ता षट् दति च तवतु निष्ठा सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषादित् समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ तृतीया समासे द्वन्द्वे च विभाषा जसि सतम चरम तुल्य पाद कतिपय नियमाश्च पूर्व परावर दक्षिणो उत्तरादराणि अपराधनानि दराणि व्यवस्थायाम् असंज्ञायां स्वमज्ञाति धनाख्यायाम् अंतरं बहिर्योगोपसंज्ञानयोः अंतरं बहिर्योगोपसंज्ञानयोः स्वराणि निपातमव्ययम्
तद्दिदश्चा सर्वविभक्तिः कृण्येजन्तः त्वा तो सुनु ससुनः अव्ययीभावश्च ओके अग्रे पाठयामि अनुच्चारयतु अव्ययीभावश्च अव्ययीभावश्च द्विवारम् अव्ययीभावश्च शि सर्वनामस्थानं शि सर्वनामस्थानं शि सर्वनामस्थानं सुड नपुंसकस्य सुड नपुंसकस्य न वेति विभाषा न वेति विभाषा इग्यणः सम्प्रसारणम् संप्रसारणम् आद्यन्तौ टकितौ आद्यन्तौ ठकितौ मिदचोन्त्यात् परः मिदच्चोन्त्यात् परः ए च इग् ह्रस्वादेशे ये च इग् ह्रस्वादेशे षष्ठी स्थाने योगा षष्ठी स्थाने योगा स्थानेन्तरतमः स्थानेन्तरतमः उरण्रपरः उरण्रपरः अलोन्त्यस्य अलोन्त्यस्य निच्च निच्च आदेः परस्य आदेः अनेकाल्शित् सर्वस्य अनेकाल्शित् सर्वस्य स्थानिवदादेशो अनल्विधौ तानिवत् आदेशो नल्विधौ अचः परस्मिन् पूर्वविधौ अचः परस्मिन् पूर्वविधौ न पदान्तद्विर्वचन न पदान्तद्विर्वचन वरे यलोप न पदान्तद्विर्वचन वरे यलोप स्वर सवर्णानुस्वार स्वरसवर्णानुस्वार दीर्घ जश् चर् विधिषु दीर्घ जश् चर् विधिषु द्विर्वचनेचि द्विर्वचनेचि अदर्शनं लोपः अदर्शनं लोपः प्रत्ययस्य लुक् श्लु लुपः प्रत्ययस्य लुक् श्लु लुपः प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् प्रत्ययलक्षणम् न लुमताङ्गस्य न लुमताङ्गस्य अचोन्त्यादिटि अचोन्त्यादिति अलोन्त्यात् पूर्व उपधा अलोन्त्यात् पूर्व उपधा तस्मिन्निति निर्दिष्टे पूर्वस्य तस्माद् इत्युत्तरस्य स्वं रूपं शब्दस्याशब्दसंज्ञा अणुदित् सवर्णस्य च अनुदित् सवर्णस्य च प्रत्ययः तपरस्तत्कालस्य
तपरस्तत्कालस्य आदिरन्त्येन सहेता आदिरन्त्येन सहेता येन विधिस्तदन्तस्य येन विधिस्तदन्तस्य वृद्धिर्यस्याचाम् वृद्धिर्यस्याचाम् आदिस्तद्वृद्धम् आदिस्तद्वृद्धम् त्यदादीनि च तदादीनि च यें प्राचाम् देशे यें प्राचाम् देशे If you have an Ashtadhyayi book, I mean one of the Ashtadhyayi editions, you'll find that there is something, a line after this. Atra Ashtadhyayaha prathamah pada samapyate. Ante ekam vakyam vidyate bahushu पुस्तकेषु भवति. वृद्धिराद्यन्तवदव्ययी भावः प्रत्ययस्य लुक् पञ्चदश इति. वृद्धि आद्यन्त अव्ययी भावः वृद्धिराद्यन्तवद् अव्ययी भावः वृद्धि आद्यन्त अव्ययी आद्यन्तवद् अव्ययी भावः आद्यन्तवत् वृद्धिराद्यन्तवद् अव्ययी भावः प्रत्ययस्य लुक् पञ्चदश वृद्धि आद्यन्तवत् अव्ययी भावः प्रत्ययस्य लुक् पञ्चदश. So this line is just a, I mean, in those days it helps to keep track of the number of sutras. So what it does is at the end of every pada you have this line which splits the pada into 20 sutras and gives the first sutra of each set. Vruddhi is the first sutra, 21st is Adyantavad Ekasmin, Avyayi Bhavashya is 41st, Pratyayasya Lukshlupaha is 61st. So it gives the first, I mean it splits into sets of 20 and gives the first sutra. And finally after the last set, which is after the 61st, there are 15 sutras, which is 75 sutras in the pada. So Vruddhi Radhyantavad Avyayi Bhavaha Pratyayasya Luk Panchadasha. So it helps in remembering the sutras and the sutra number in the pada, so that you don't leave out anything accidentally. इति अष्टाध्यायी सूत्रपाठे प्रथमाध्यायस्य प्रथमः पादः गाङ्कुटादिभ्यो ञिनित्. First sutra of the second pada. Okay. I mean, we don't. In our tradition, we don't. Okay. ञिनित्. ञिनित् गाङ्कुडादिभ्यो ञिनित्. It's a tradition not to stop at the end of a pada or whatever. We start with the next one to, in the hope that the adhyayana will go on. Dhanyavadah. So we'll get back to Hantapullinga Prakarana. Before we start, there's some question about timings from next month, because there is setting back of the daylight savings or something, so that your times will be set ahead by an hour. I mean, I'm not exactly sure, but what can we do with our classes? So there are basically two options. Either we keep my time the same and it will be changed for whoever is in the US, so it will be an hour earlier for you, or I have to change, advance my time by 1 hour, so that the timings effectively there would be the same. Okay, so the problem is with in November I cannot, at least in November I will not be able to change my time. For that is 5 to 6 Indian time is, I mean I cannot change that time, at least for November. So if it is, I mean, an inconvenience, maybe from December we can have it from 6 to 7 my time, so that the time for you is the same. But for November it has to be the same time for me, which is 5 to 6 a.m. Would that be okay for your classes, or is it an inconvenience to have it an hour earlier? The days will be the same, let's just say Monday and Tuesday mornings Indian time.
Will it be possible for you all to attend it, or should we think of any other alternatives? Is what we were discussing. Your opinions. I think from whoever is here today, Muthulakshmi is from India, so that should not be a problem. So among the others, whoever is in the US basically will affect them. Is the same time okay? As in same time as in it should be 1 hour earlier for you on Sundays and Mondays evenings, okay for you to attend the class? I mean, will you be able to attend the class, or will that? Okay, so Sadagopanji says, I mean, if he's in India, so he's okay with both times, and Krishnanji is okay. Hemaji? And Muthulakshmi, will you be able to attend if it is 6 to 7? Yes. Yes. Is it okay with you? 6 to 7 in the mornings, if I have to change. Yeah, very fine. That will also be fine. Okay, thank you. I guess that's on. Hema? I think she's away for a while. Okay, then for at least for November, we'll have the same timings and the same days. As in, there is no change from my end. The timings will be 5 a.m. to 6 a.m. IST, Mondays and Tuesdays morning. Depending on the reaction, if it is a problem for people who are attending, from December we have an option to change it a bit. Okay. So is that okay, Ravichandranji? At least for November it will be the same. That's fine. As I said, we'll manage it. And Vasuji's, we had a big storm here, so Vasuji's power is cut. So I'll talk to him. And I'm pretty sure he should be okay because. And anyway, he said from mid-November he will not be there for 2 months or something. Yeah, but right. But I think he is generally okay with it. So that should yeah, I think he should be okay. So we'll continue with this. Only next Monday there will not be a class. I will not be able to take. From next Tuesday, I'll have class as usual for November, and then we'll decide later based on how people are feeling with it. Okay. So I'll please set up the webinar session, or I'll do it. I can do it. I'll have to anyway do the Ashtadhyayi again. So I'll set up the session so that it will continue the same. Next Monday there is no class. Okay, if you can delete the next Monday's class also, that would be great. Sure, I'll set up the sessions. Okay. Thanks. Maybe we can start. Somehow Dakaranta Pullingas has been refusing to start. It should have started last Tuesday, but my connection gave out, and we are late today. Dakarantaha Pullingaha Jabagadadash Jakarantaha Adhitaha Bakarantaha Gakarantaha va Pullinga Shabdaha na santi Ataha idanim Dakarantaha dhiyante. Dakaranteshu prasiddhaha Shabdaha santi Vishishya Sarvanamani. सर्वनामगणं यदा पश्यामः सर्वादिगणं सर्वविश्वोभा उभय इत्यादि तत्र त्यद् इत्यारभ्य दकारान्ताः शब्दाः सन्ति. आदौ प्रथमः दकारान्तशब्दः भवति त्यद् शब्दः. सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यनेन सर्वनामसंज्ञा विद्यते. अंतर्गणे सर्वादिगणे अस्ति तदन्तर्गणे त्यदादिषु अपि अन्तर्भवति. त्यदादिगणः अनेनैव आरभ्यते.
सर्वविश्व उभय इति कृत्वा त्यद् तद् इद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम् अत्र पश्यामश्चेत् चत्वारः त्यद् तद् यद् एतद् इत्येते दकारान्ताः पुनः युष्मद् अस्मद् इति दकारान्ताः तत्र एतेषाम् अष्टानां शब्दानां त्यद् इत्यारभ्य द्विपर्यान्तानां कश्चन विशिष्य गणः अन्तर्गणः विद्यते त्यदादिगणः इति तेषामेव विशिष्टानि कार्याण्यपि उक्तानि so it is a subset of the sarvadigana so these words will get karyas which are mandated for both the entire set and for their own subset first of those is tyad shabdah tatparyayah it means the same syaha means saha ityeva arthah kevalam yakarah vishishya shruyate so tad is very commonly heard and tyad is we don't see it used commonly both of them mean the same त्यद् शब्दः त्यदाद्यत्वं पररूपत्वं च इति दीयते सर्वत्र सर्वासु विभक्तिषु आदौ कार्यं भवति प्रत्ययः प्रत्यये कृते त्यदादीनाम् अह इत्यनेन अकारः आदेशः विधीयते अलोन्त्यस्य इत्यनेन अन्त्यस्य दकारस्य स्थाने अकारादेशः त्य अ सु अतो गुणे इत्यनेन पररूपे कृते त्य स सर्वासु विभक्तिषु इदं कार्यं भवति यतोहि त्यदादीनामः इत्यस्य विभक्तौ इत्येव निमित्तम् सर्वासु विभक्तिषु भवति इत्यतः वस्तुतः किं भवति दकारान्तः शब्दः अकारान्तत्वेन परिणमते so in all vibhaktis in all shabda rupas the word is effectively converted into an akaranta so you have tya su these two steps repeat everywhere and you have an akaranta sarvanama so yat kimapi karyam sarva shabdasya asi tadeva karyam atrapi bhavati tavadeva that is all happens there is one vishishta karya which happens in supratyaya other than that everything else is the same as that would be for an akaranta sarvanama shabda supratyaya tu kashchana visheshah vidyate तदोस्सस्साम् अनन्त्ययोः इति सूत्रम् चत्वारि पदानि सन्ति तदोः सः सौ अनन्त्ययोः इति पदच्छेदः त्यदादीनाम् अह इति सूत्रात् त्यदादीनाम् इति अनुवर्तते कोऽर्थः त्यदादीनाम् तदोः नाम तकारदकारयोः एतेषां शब्दानां यः तकारः दकारो वा विद्यते अनन्त्ययोः अन्त्ये नास्ति तेषां सः स्यात् सौ परे सः नाम सकारादेशः भवति दकारस्य स्थाने सकारः भवति सुप्रत्यये परे त्य स इत्यस्ति त्यदादिगणे अयं शब्दः विद्यते तत्र तकारः अस्ति अनन्त्यः सुप्रत्यये परे तस्य स्थाने सकारादेशः भवति त is replaced by स स्य स ससजुषोरुः इत्यनेन रूत्वे खरवसानयोः विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गे स्यः इति रूपम् यदि तद् शब्दः अस्ति तद् शब्दः is entirely like त्यद् there is no difference त सु इति भवति स स सर् सः स्यः वत् सः स्यः इत्युक्ते सः इत्येव अर्थः Agre Prakriya. So, if you're all willing, we can have a quick recap of what we studied in Akaranta Sarvanamas. Kim bhavati kani karyani bhavanti iti uchyantam. Tya au. Tyadadatvam pararupatvam sarvatra samanam. Prathama dvivachane tya au. Kim bhavati? Kim karyam? There's no karya. You should not take so long for tya and au. वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धिः त्यौ
सर्वः सर्वौ इतिवत् सर्वाणि अग्रे सर्वाणि रूपाणि सर्वशब्दवत् ओके सो त्य औ वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धौ त्यौ त्य जस् प्रत्यये परे किं कार्यम् मुक्तलक्ष्मी Yeah, it will be jasahasi. हाँ जसषि इत्यनेन Jasasi. इत्यनेन जस् इत्यस्य स्थाने शी आदेशः ततः Tasakotadire tasya lopaha. And it will be te adguna. आद्गुणः इत्यनेन गुणे त्ये यथा सर्वः सर्वौ सर्वे तथा स्यः त्यौ त्ये एवं सः तौ ते तदपि तथैव ओके हाँ अग्रे त्य अस्तु अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपं भवति त्यम् इति रूपं त्य त्यम् एवं त तम् त्य शस् त्यम् त्यौ शस् प्रत्ययः शस् प्रत्यये किं भवति शस् प्रत्यये परे षि नास्ति षि सर्वनामस्थानम् इति प्राप्तुं षि भवेत् षि सर्वनामस्थानं नास्ति षि एव नास्ति अत्र you get she only in just and that is not included for this you have jashaso shihi only in napumsakalinga atra na bhavati शस् प्रत्यये परे किं भवति रामशब्दादारभ्य इयमेव प्रक्रिया is the same since Rama हाँ प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णः पूर्वसवर्णे कृते पूर्वसवर्णदीर्घः करणीयः पूर्वसवर्णदीर्घे कृते त्यास् इति भवति तस्मात् च सोनः पुंसि इत्यनेन नकारादेशे त्यान् त्यं त्यौ त्यान् तं तौ तान् हाँ टा तृतीया विभक्तौ त्य इत्यस्मात् टा प्रत्ययः टाङसि ङसाम् इनात्स्याः इत्यनेन इनादेशः टा इत्यस्य इनादेशे त्य इन अद्गुणः इत्यनेन गुणे त्येन त्यभ्याम् रामभ्यां सर्वभ्यां सर्वत्र इदमेव
किं भवति? सुपिच सुपिच इत्यनेन दीर्घः अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घः स्यात् ययादौ सुपिपरे इत्यनेन दीर्घे कृते त्याभ्याम् इत्युक्ते त्याभ्यां ताभ्यां तत् शब्दस्य ताभ्यां त्यभिस् अतो भिस ऐस् इत्यनेन भिस् प्रत्ययस्य स्थाने ऐस् आदेशः त्य ऐस् ऐसादेशे कृते वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धौ त्यैस् ऋत्वं विसर्गः त्यैः येन त्याभ्यां त्यैः तेन ताभ्यां तैः अग्रे त्य ङे चतुर्थेकवचने ङेर्यः रामशब्दे ङेर्यः इति भवति किन्तु सर्वनामशब्दस्य विशेषः विद्यते को विशेषः सर्वनाम्नः स्मै सत्यं सर्वनाम्नः परस्य ङे इत्यस्य स्मै इत्यादेशः भवति त्यस्मै सर्वस्मै त्यस्मै तस्मै त्यस्मै त्याभ्यां त्यभ्यस् भ्यस् प्रत्यये परे किं कार्यम् पुनः रामशब्देपि इदमेव सर्वशब्देपि इदमेव बहुवचने झल्येत् इत्यनेन एत्वं भवति अकारस्य स्थाने एकारादेशे झलादौ बहुवचनप्रत्यये परे एकारादेशे कृते त्येभ्यस् वृत्तविसर्गयोः कृतयोः त्येभ्यः त्यस्मै त्याभ्यां त्येभ्यः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः ङसि प्रत्ययः पञ्चम्यां ङसिञ्योः स्मात् स्मिनौ इत्यनेन ङसि प्रत्ययस्य स्थाने स्माद् इत्यादेशः भवति त्य स्मात् तस्मात् सर्वस्मात् त्यस्मात् त्याभ्यां त्येभ्यः ङस् प्रत्यये तु तन्न भवति ङस् प्रत्यये if you remember the rupa you'll get the sutra very easily because you know पुनः टाङ् असिङसाम् इनात्स्याः इत्यनेन स्य आदेशः भवति तस्य इति रूपम् एवं त्यस्य ता ङसि ङसाम् इत्यस्ति ङस् प्रत्ययस्य स्थाने स्यादेशे त्यस्य त्य ओस् ओस् प्रत्यये परे
ओसि च इत्यनेन दीर्घः एत्वं भवति. सो अकारान्तस्य हरि इत्यस्य चेत् इकारान्तादीनां यण् भवति, अकारान्तस्य तु एत्वं भवति. त्ये ओस् इति एत्वे कृते एचोयवायावः इत्यनेन अयादेशे त्ययोः ऋत्वे विसर्गे त्ययोः, त्यस्य त्ययोः, तस्य तयोः. त्य आम्. आमि सर्वनाम्नः सुट् इत्यनेन सुडागमः क्रियते. अन्येषां तु नुडागमः भवति, अस्य सुडागमः क्रियते. आमि सर्वनाम्नः सुट् इत्यनेन सुडागमे त्य स् आम्. बहुवचने झल्येत् इत्यनेन इदानीम् एत्वं सुडागमे कृते एत्वं भवति. त्येषाम्. आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन षत्वे कृते त्येषाम्. त्यस्य त्ययोः त्येषाम्, तस्य तयोः तेषाम्. त्य नि. निप्रत्यये पुनः ङसिञ्योः स्मोत्स्मिनौ इत्यनेन स्मिन्नादेशे त्यस्मिन्, तस्मिन्, तयोः त्य सु. सुप्रत्यये किं कार्यम्? सत्यं. पुनः बहुवचने झल्येत् इत्यनेन एत्वं भवति. त्ये सु. आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन षत्वे कृते त्येषु इति रूपम्. त्यस्मिन् त्ययोः त्येषु, तस्मिन् तयोः तेषु. प्रक्रियायां कोऽपि विशेषः नास्ति, केवलं तदोस्सस्सामनन्त्ययोः इत्यनेन सुप्रत्यये परे सकारः श्रूयते. सः, तौ, ते इत्यादि. So other than that, all prakriya is the same as that of an akaranta sarvanama shabda. Saha tau te sarvani rupani tyad shabdavat. Tad shabdasya rupani purnataya tyad shabdavadeva bhavanti. Paramasaha, paramatau, paramate. Paramatad shabdaha, paramascha saha cha. Iti karmadharaya samase krite. तत्रापि त्यराद्यत्वं भवति, पररूपं भवति, तदोस्सस्सामनन्तयोः इति भवति. सर्वाणि कार्याणि जैसे शी सर्वानामनिमित्तकानि कार्याण्यपि भवन्ति, त्यराद्यत्वमपि भवति. अर्थं सर्वादीनां प्राधान्यं यत्र अस्ति, तदन्ते यत्र प्राधान्यमस्ति तत्र सर्वाणि सर्वनामकार्याणि भवन्ति, तदन्तर्गणकार्याण्यपि भवन्ति. यत्र तु अस्तु द्विपर्यन्तानामेह वा नेह त्वम् इत्यस्ति. त्यदादीनाम् अह इति उच्यते. त्यदादयः इत्युक्ते के इति प्रश्नः. त्यदादयः इत्यत्र आदिः निर्दिष्टः. त्यद् शब्दात् आरभ्य इति. आरभ्य कियत् पर्यन्तम् इति प्रश्नः. त्यद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम्. 12 पदानि सन्ति सर्वादिगणे. सर्वेषां भवति वा इति प्रश्ने द्विपर्यन्तानामेव इष्टिः इति वार्तिककारैः उक्तम्. त्यदादिगणस्य यत् कार्यम् उक्तं तत् द्विपर्यन्तानामेव भवति. युष्मद् अस्मद् भवतु किम् इत्येतेषां न भवति. अत एव त्वम् इति उदाहरणं दीयते. युष्मद् शब्दस्य त्यदादीनामः इति अत्वं न भवति. द्विपर्यन्तानामेव त्यदादिगणः. 8 शब्दाः सन्ति. त्यद्, त्यद्, तद्, यद्, एतद्, इदम्, अदस्, एक, द्वि इत्येते 8 त्यदादयः. अतः तदोस्सस्सावनन्त्ययोः इति सत्वं युष्मद् शब्दस्य न भवति. अत्वमपि न भवति, अत्वादिकं. त्वम् इत्यत्र तकारः श्रूयते. तस्य तकारस्य स्थाने सकारादेशः न भवति. स्वम् इति न भवति, त्वम् इत्येव. न च तकारोच्चारणसामर्थ्यात् इति वाच्यम् अतित्वम् इति गौणे चरितार्थत्वात्. कश्चन प्रश्नः उच्यते. किमुक्तम् इदानीं? तदोस्सस्सावनन्त्ययोः इति सूत्रं द्विपर्यन्तानामेव भवति.
अतः एव त्वम् इत्यत्र तकारः श्रूयते तकारस्य स्थाने सकारादेशो न भवति इति उक्तम्. That is the logic we are using. He says तथा न वक्तव्यम् तकारोच्चारण सामर्थ्यात् तत्र तकारः श्रूयते इति उच्यताम् इति प्रश्नः. कः अर्थः? युष्मत् शब्दस्य प्रक्रिया ज्ञातव्या. We'll see युष्मत् शब्द immediately after these. किन्तु किं भवति इत्युक्ते युष्मत् शब्दस्य प्रक्रियायां त्वाहौसौ इति सूत्रेण युष्म इत्यस्य स्थाने त्व इति आदेशः विधीयते. So the yushma is replaced by tva by a sutra called tvahausau. What is the logic he is saying? He says takaroccharana samarthyat. Means what? Paninihi adesha karana samaye takaram uchcharya adesham kritavan. Tva iti. Okay. यदि सर्वत्र तदोससावनन्तयोः इत्यनेन तकारस्य स्थाने सकारः भवति तदा किं भवति? सर्वत्र स्व इति श्रूयते किल. पाणिनिना किं वक्तव्यमासीत्? स्व इत्येव आदेशः कर्तुं शक्यः आसीत्. If the two steps are compulsory, wherever you have tva adesha, you will have ta, and there is a possibility of applying tadosasavanantayohu, and it is converting to sa. So why go to that trouble? Panini could have directly said sva, sakarameva uchcharya adesham vaktum shakyamasit, kintu saha takaram vadati. तेन किं ज्ञायते? तकारस्य उच्चारण सामर्थ्यादेव अत्र त्यदादीनामः क्षम्यतां तदोससावनन्तयोः इत्यस्य प्रवृत्तिः नास्ति इति वक्तुं शक्यते इति पूर्वपक्षः. That is the argument. You're saying तदोससावनन्तयोः will not apply because त्यदादि gana is only till viparyantanam. So no need to use that logic. He says takaroccharana samarthyat takarasya sthane sakaradeshah na bhavati. Because Panini has used, he is making an adesha and he is pronouncing takara in that adesha, which means the takara should be heard. You cannot convert it into sakara everywhere. So takaroccharana samarthyadeva satvam na bhavati iti uchyatam. Anyatha prakriya laghavartam. To reduce the prakriya, he could have directly told sakara. Is an argument which is there. So Dikshitar says nacha takaroccharana samarthyaditi vachyam, which means takaroccharana samarthyaditi na vachyam. Wherever you have this nacha, it will go with vachyam. So takaroccharana samarthyaditi na vachyam. He says don't say that. So it is a way of saying that is a purva paksha which will not hold. Kimartham atitvam iti gaune charitarthatvat. You can use an argument. It is takara uchcharana samarthyat iti kada vaktum shakyate. Sarvatra takarasya sthane yadi sakaradeshah bhavati. If with no exceptions ta would be replaced by sa everywhere, tada kim vaktum shakyate? Takarasya uchcharana samarthyadeva takarasya shravanam bhavati tasya sthane adeshah na bhavati iti vaktum shakyate. Only when it is inevitably replaced by sa, it would be inevitably replaced by sa, you can use the argument to say takaroccharana samarthyat satvam na bhavati. If there are cases where there are some cases where ta is replaced by sa, some cases where it would not be replaced by sa, then obviously the argument will not hold good. Because wherever there is no option of replacing it by sa, you will have to have the takara. That is why Panini cannot say sakara directly. Atra kim asti? Sarvatra takarasya sthane sakaradeshasya praptihi nasti. Kimartham nasti? Yatra yushmad shabdasya gaunatvam bhavati ati yushmad tvam atikrantah ityarthe tada tadosasavanantayoho iti na prapnoti. We already know samyopasarjani bhutastu na sarvadayaha. Sarvadigane स्थितानां शब्दानां यानि कार्याणि विहितानि तानि गौणत्वे न भवन्ति. When the pada is gauna, you will not get this karya. You will not get sarvanamatva, you will not get yadadi namaha, you will also not get tadosasa mananteyoh. Ataha atitvam gaunatve tu atitvam ityatra kimuktam atitvam iti gaune charitarthatvat. So Panini's ucharana of takara is charitartha. It is
successful or it meets its purpose of saying takara and not sakara because gaune tadosasavanantayoho ityasya praptihi nasti tasmat tatra तकारः श्रूयते यत्र तु प्राधान्यमस्ति तत्र तदोससावनन्तयोः इत्यनेन सकारादेशस्य प्राप्तिः अस्ति कथं वार्यते द्विपर्यन्तानामेव इष्टिः अर्थात् त्यदादीनाम् इत्युक्ते द्विपर्यन्तानामेव अयमादेशः इति वचनादेव निवारणीयम् इति तस्य द्विपर्यन्तानामेव तदादिगणः अतः तद् बहिर्भूतस्य युष्मद् शब्दस्य विषये युष्मद् लैस् औट्सैड् दट् द्वि त्यदानि निमित्तानि कार्याणि that is tyadadinamah and tadosasavanantayoh will not occur for yushmad. That is the correct argument to use. Okay. To sum it up, the question is tvam ityasti. Tvam ityatra takarasya sthane tadosasavanantayoh iti na bhavati. त्यदादीनां तकारादकारायोः अनन्त्ययोः सकारादेशः स्यात् सौ परे इति उच्यते अनन्त्ये तकारः अस्ति अनन्त्यः तकारस्य तस्य स्थाने सकारः किमर्थं न भवति इति प्रश्नः. So the question is that why is the ta in tvam not replaced by sa by tadosasavanantayoh? There are two arguments which could be used. The first argument says tva ityatra युष्मद् शब्दः तत्र त्वाहौ सौ इत्यनेन त्व आदेशः क्रियते आदेशे पाणिनिना तकारः उच्चार्यते तत् सामर्थ्यादेव तकारस्य स्थाने सकारादेशः न भवति इति एकः पक्षः. That is the पूर्वपक्ष. Richter says that पूर्वपक्ष will not hold good because that ucharana samarthya, the argument of samarthya, wherever you have say sutrarambha samarthyat or ucharana samarthyat, such things will hold good only if they are sarvatrika, if they apply everywhere without an exception. That is, if ta had an option of being replaced by sakara everywhere, tada takaroccharana samarthyat satvam na bhavati iti vaktum shakyam. But that is not the case here. In pradhanya, ta would be replaced by sa. In gauna, ta would not be replaced by sa. Hence, Panini has told tva. अतः तकारोच्चारण सामर्थ्यात् तकारस्य स्थाने सकारः न भवति इति वक्तुं न शक्यते. किं वक्तव्यं? द्विपर्यन्तानामेव त्यदादिगणः. त्यदादीनाम् इति यानि कार्याणि विहितानि तानि द्विपर्यन्तानामेव भवन्ति. युष्मदस्मद् भवतु किम् इत्येतेषां विषये तानि कार्याणि न भवन्ति. अत एव त्वम् इत्यत्र तकारस्य स्थाने सत्वं न भवति इति सिद्धान्तः. ओके. Any questions? पुनः उच्यते संज्ञायां I'm trying to understand that. Huh? No, I'm trying to understand the argument given when you say the Charitartha. He is telling that I understood that Tau, the Adesha is there, so that's why it's he has given. But what is the argument he says for Atitvam? He's telling that because Atitvam in the Gauna we don't use Ta is not replaced by Sa, hence it is Charitartha. Sa cannot be replaced by Sa. That is Tadosasavanantayoh will not be able to operate when it is Gauna. Right. So the argument is that if Panini wanted Sakara, he would have directly told Swahau Sau and not Twahau Sau. He could have directly told Sakara. Instead of that, he has told Takara, which means he wants Takara to be heard. But the thing is, if he had directly told Sakara, what would happen in Gauna? Atiswam, there also you would hear the Sakara, which is not required. Oh, okay. So he could not have to directly told Sa. He has to tell Ta. In some cases, it can be converted to Sa. In some cases, it will not be converted to Sa. That is there is an option of converting it to Sa only in some cases where it is Pradhana and not when it is Gauna. It's I understand it's slightly difficult to understand the argument, but if you go through it twice or thrice, you'll understand. Samyayam gaunatve cha atra satve na. So idanimeva drishtam sarvanama karyani yani santi tani samyayam gaunatve अर्थात् उपसर्जनत्वे न भवन्ति. तदर्थं तत्रैव वार्तिकम् अधीतं सर्वादिगणे
Samyopasarjanibhutastu na sarvadayaha. Samya if it is the name of somebody, or upasarjana when it is apradhana in a samasa. Sarvadiganasya karyani na bhavanti. Sarvanamatvam api na bhavati. Tyad tyadau tyadaha. So tyad iti yadi kasyachana nama. If somebody is called tyad, tadatu syah tyau tye iti na bhavati. Tyad tyadau tyadaha. So sulopaha or tyadau tyadaha. That's all. It's just like any other word. You will not have atva, that is tyadadi namaha or tadosasavanantayohu or jasashi. None of the karyas will apply. Similarly, atityad atityadau atityadaha. Tyam atikrantaha iti samase ityasya upasarjanatvam asti. Tadapi attasatve atvam va satvam va na bhavati. Apradhanyasya satvat. Okay. Yaha yau ye. Just. So this is again completely same as tyad shabda, except that there is no option for tados sasavanantayoh. You have yad su, ya a su, tyadadinamaha ityanena atvam, atoguna iti pararupam, sarvani rupani, ya iti akaranta sarvanama. It is exactly like sarva shabda. Yaha yau ye, yam yau yan, etc. एतद् शब्दः अस्ति एषः एतौ एते सः तौ ते इतिवत् एकारः अस्ति विशेषः पुनः नास्ति तद् शब्दवदेव रूपाणि षत्वं विशेषः प्रथम एकवचने सत्वे कृते तदोससामनन्तयोः इत्यनेन एतद् इति स्थिते एसद् इति भवति एस इति भवति एत इति स्थिते एस आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन सकारस्य स्थाने षकारः भवति so that is one extra step. After that, it is exactly the same as tad. You have tau te, you have etau ete. Eshaha etau ete. Anvadeshe tu enam enau enan. So all forms are like tad, but there is a special karya called anvadesha. Dvitiya tau svenaha iti sutram idam shabde adhitam. अन्वादेश द्वितीयवारं यदा अस्य सर्वनामशब्दस्य प्रयोगः एषः रामः एनं पाठय इत्यादि यदा द्वितीयवारं अन्वादेशः भवति तदा द्वितीया टा ओस्सु in द्वितीया विभक्ति टा and os you have एन as the आदेश अत एव एनं एनौ एनान् you have एतं एनं एतौ एनौ एतान् एनान् टा इत्यत्र एनेन इति भवति एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः इत्यादि पुनः ओस् इत्यत्र एतस्य एतयोः एनयोः so there are 5 cases where you have 2 forms in etad shabda द्वितीया टौ स्वेनः इत्यनेन idam etad iti ubhayoho anvadeshe ena iti adeshah kriyate. We also had this in idam shabda. Ayam imau ime, idam enam imau enau iman enan iti. So similarly in etad shabda you have that additional form in anvadesha, okay, which is because of dvitiya tau svenaha. But the regular forms are exactly like tad shabda. So that comes tyad, tad, yad, etad. Chatvaraha, tyadadayaha. In tyadadigana you have 4 dakarantas. All of them have similar forms, all of like an akaranta. They are converted to akaranta, and therefore thereafter they will have the sarvanama karyas. 2 more shabdas, dakarantas, yushmad and asmad. So before we go into the prakriya, it is better to know the forms. Tani rupani bhavanti. Yushmad, asmad, if you notice the pratipadika and the forms, you will see that there is absolutely no relation. I mean, each form is different. Tvam, yuvam, yuyam, tvam, tva, yuvam, vam, yushman, vaha. So there is very little, I mean, if you see this and if you see ramaha, ramo, ramaha, you will know the difference between the pratipadika and the rupa. There is a huge difference. And between each of the rupas also there is a huge difference. You hear tva somewhere, you hear tu, you hear yuva, you hear yushmakam, you hear a lot of things. So yushmad and asmad are 2 shabdas where like Panini has composed almost as 10 or 12 sutras specifically to deal with these. Anyeshu pratyayeshu
युष्मद् अस्मद् इत्यस्य श्रवणं भवति किन्तु सुबन्तरूपेषु it varies widely and there are many sutras which deal specifically with Yushmad Shabda and Asmad Shabda and the prakriya is rather long and complicated. Okay. Yeah, I mean sometimes what he says is correct. If you look at the number of sutras and there you fear he should have just given off the forms as nipatas, just ready-made forms without going through this. But well, he's right to do. I mean the pratipadika is that because you say you hear the pratipadika in other things, in tadhitas you hear. In samasas you'll have asmat putraha, ismat putraha ityadi. Kintu subanta rupeshu it is it's a convoluted process. So before you go into the prakriya, you should know the forms. When you know the forms, then only you can relate it to the sutras because there is almost one sutra per form. Every sutra you'll have, every form you'll have a different sutra which is operating, or sometimes 2 or 3 sutras operating to get one form. So Rupani Santi, Yushmad Shabdasya, Asmad Shabdasya. The forms, thankfully, it is not different for Yushmad and Asmad. They are corresponding. Yushmad Shabdasya karyam bhavati, tadeva Asmad Shabdasya api bhavati. So it is one thing we have to be grateful for. Kintu shvaha prakriyam arabhamahe tatah purvam rupani manasi bhavantu. So please have the forms in your mind. Tvam yuvam yoyam, tvam tva, yuvam vam, yushman vaha, tvaya yuvabhyam yushmabhihi, tubhyante yuvabhyam vam, yushmabhyam vaha. Dvitiyam rupam yadasti tat sarvam anvadeshasya. Just like we saw in etad, etam enam, you have an anvadesha in yushmad also. Tvat ivabhyam yushmat, tavate ivayohu vam yushmakam vaha, tvayi ivayohu yushmasu. Similarly for asmat, it is the same. Aham avam vayam, mam ma avam nau asman naha, maya avabhyam asmabhihi, mahyam me avabhyam nau asmabhyan naha, mat avabhyam asmat, mama me avayohu nau asmakan naha, mayi avayohu asmasu. So just have these forms in mind. So we'll start with the prakriya tomorrow. It will take at least 2 or 3 classes probably because there is prakriya, there is also shastrartha vichara within the prakriya. So this will take some time. Yena akshara samam nahim adhigamya maheshwarat kritsnam vyakaranam proktam tasmai paninaye namaha. Vakyakaram vararuchim bhashakaram patanjalim paninim sutrakaram cha pranatosmi munitrayam. Munitrayam namaskritya taduktish paribhavya cha nayyakarana siddhanta kaumadihim virachyate.